Ассаламу Ӏалайкум, суьйре дика йойла массеран. Тахана вайн 13-гӀа январь 2026-гӀа шо ду, вайна 8 сахьт Берлинара хенца яьлла, 20 сахьт Джохар-гӀалара хенца яьлла. Шен вега марша вогӀийла шу, вежарий, йижарий. Нохчийчохь веги, Руснехь веги, вежарий, йижарий, шайн безопасность ларъелаш, вежарий, йижарий. КхидӀа болчара присоединиться дурх аш дац. Таханлера вай стриман цӀе Иране революци цӀе яржийра юй Кавказе. Иране революци цӀе яржийра юй Кавказе. Кавказе. Аьлла язйина ас, нохчийн маттахь нийса язйина. И дерг, кхидерг дуьйцур-кх вай, Иранехь яккхий событеш ю, боккха тӀом бу, дӀабоьдуш. Вай стрим ма YouTube канал тӀехь реалити и Аслан Арцуев TikTok тӀехь ю шуна вай стрим. Иштта хьал ду. Так, тахана вай хаттар ду, вай стримин цӀе санна язйина, Иране революци цӀе яржийра юй Кавказе аьлла. Цунах шайн бахьа хетачо жоп лур-кх аш, вежарий, йижарий. Так, хӀара цхьа дика ма ца го суна вай кхийра. Яржийра ю боху. Так, ладугӀуш ву со хаттаре. Ночной. Итак, Иранехь долу цхьа хьал довзуьйтур ду ас шуна, хӀунда аьлча цига яккхий событеш ю, и событеш, цунах хӀун хир ду ца хаьа, бакъдерг дийцича, Ирано нах байа болийна, дуккха нах байина боху цигахь, но Американо ша и нах байарш иштта дӀадода, кхин ша бомбанаш тухур ю боху. Ну, гӀазкхийн маттахь дӀадуьйшу ас. Протесты идут по всей стране, во всех 31 провинции, более 180-200 городов. Начались экономического недовольства, резкий обвал реала, церан ахча ду иза. Инфляция 40-70%, цены на еду взлетели, ну и так далее. Юха цунах цкъа дуьххьара ара болуш, экономические требованияш яра, хӀинца политические требованияш ю, смерть Хомейни боху кхара, да здравствует шах боху. То есть цхьа король дӀа а ваьккхина, религиозный король, важа светский король везаш бу-кх. Цул хьалха дӀаваьккхина ву цара, и кхуьнан да, хӀинца ван гӀерташ верг вуй, цуьнан да дӀаваьккхина ву, хӀунда аьлча дине доьрзу шаьш аьлла. Дине де бирзина, и аятолла Хомейни хьа а валийна, короче, вахавина. Иштта хьал ду. ТӀаккха интернет дӀаяьхьна полностью, но Илон Маск Starlink елла царна, прямой спутниковый выход йолуш интернет. Координаци и шайга йоя интернет дӀаяьхьна ву кхара, мобильный интернет. Starlink ву хӀинца царна елла интернет, короче, Америка. Вайн ма-гарра, Американа, Америко лечкъош дац иза, чӀогӀа заинтересованный ю, США, Запада, тӀаккха Германино поддержать бина и оппозици бу бохуш. Суна и хьала Сирехь хилла хьолах дагадогӀу суна, чӀогӀа тера хета суна иза. Цу хенахь чӀогӀа бегӀара кхара, чӀогӀа хьалагӀовтта, вай шуна тӀехь лаьтташ верг воккха тиран ву, чӀогӀа боьха хӀума ю иза, иза важа бегӀара. Нах гӀойтара, нах хьалагӀойтина дуьххьара дола цигахь сен тӀера доладелира, Сирехь дерг, ца жима дагадаийти ас сайна а, шуна а. Бераш кегий молодой пацанаш ара а бойла, цхьана пена тӀехь цхьа суьрташ даьккхинера против Асада, Башар Асадан дуьхьал цхьа яздина, цхьа сурт диллина, цхьа динера. ТӀаккха дӀа а бигина йиттинера царна, чӀогӀа йиттинера. Оцу берашна церан цигара Ӏедало. ТӀаккха нах хьалагӀоттина арабойлар, чӀогӀа йиттина берашна. Вийр ца вийр дага ца догӀу суна цу бераш подросткашех дерг. Но хӀума туьйхира царна чӀогӀа. ТӀаккха нах арабойлар. Арабойла цара и митинг йира, митинг йича хенахь цара летара. ТӀаккха кхин а дукха нах арабойлар цара леча. ТӀаккха вукхара тӀе герз тоьхна нах байара. Арабойла болу нах байара. ТӀаккха кхин а дукха нах арабойлар. ТӀаккха Башар Асадо полный приказ деш, ша верг ве аьлла, тӀе герзаш детта царна аьлла, цхьа боьха, короче, царна герзаш детта долийра. ТӀаккха адамаш дайа долийра. Ша йолу Западо поддерживать беш бара, Европано поддерживать беш бара и нах. Массо а агӀо поддержка яра царна. Израиль царна поддержка еш яра, Америка царна поддержка еш яра, Германия поддержка еш яра, Франция поддержка. Ю бохуш йолу пачхьалкхаш ю Европе. Уьш а, Америка, шаберш а бара уьш, короче, царна поддержка еш. ТӀаккха тӀом болабелира, нах байа болабелира. Нах байа болабелча хенахь митингаш еш берш зударий, вуьшта наха, вуьшта наха, уьш тӀом бан доьналла дерг, уьш бисар, тӀом бан ца лууш берш уьш дӀакъайрабойлар. ТӀаккха тӀом бан буьйлабелча хенахь уьш байа болабелира, ницкъ кӀезиг бара оппозицигахь. Оппозиция яра церан, аьлла, демократический оппозиция яра иза дуьххьара, оха Западо поддерживать деш, шадерг деш. Вай Нохчийчохь хилларг хиларх дац. Поддерживать дира, шадерг дира. ТӀаккха уьш байа болабелла, ийша болабелира уьш. Церан сопротивление задавить йолийра, гӀаскхаша а гӀо а деш, массара а цхьаьний дӀахьокхуш бара цара нах. ТӀаккха Западо поддержка еш яра, кху Европера нохчий кхайкхам бира, Удугов Мовлади ваша ву, Ӏийса хӀун динарг бохуш, Ӏийса Ахмадов бохуш. ХӀинца вац-мац суна иза. Удуговс массарна а чӀогӀа кхайкхамаш беш бара, хьалагӀовтта, арадовла, тӀом бе, лата, хӀун динарг, мин динарг бохуш. Уже тӀом болабеллачул тӀаьхьа уже. ТӀаккха тӀом беш берш, шайн уже вала кийча верг вара араваьлларг. ТӀаккха вала кийча араваьлча, цара Делан цӀе а йоккхура, шаберш бусалба, шаберш а бац Сирехь бусалба нах. Ну, бусалба нах бара уьш дукхахберш. ТӀаккха Делан цӀе а йоккхура, тӀаккха шайн тӀом беш бара уьш, тӀом болабелира. ТӀом болабелча кхузара Европера молодёжь хьалагулъеш, нохчашна и трюкаш еш, нохчий тянуть бира цига. Цига тянуть бича, кху Европера массо а пачхьалкхано абсолютно цхьа помеха ца еш. Шу гӀахь мегар дац шуна аьлла, цкъа пӀелг ластича тоьуш долу. Шу кху юхадаккха шуна меттиг хир бац шуна аьлла, цкъа пӀелг ластича хенахь тоьар долуш долу хӀума, и ца деш, оха Европано, да, да, чӀогӀа гӀо дан деза бохуш, телевизораш чохь массанхьа дуьйцуша, Сири, Башар Асад боьха хӀума ю бохуш, и дийцара. ТӀаккха дӀа а бахана нах, суна чӀогӀа дика дагайогӀу и момент. ЧӀогӀа цхьа коьрта чохь йисар-кх суна, и сурт дац суна дуьхьал хӀоьттина. Дин далаза цхьа ши-кхо цӀа ду-кх цигахь, цхьа гӀалан йистехь, цхьа юрт яла, гӀала яла, цхьа жима гӀала яла, иштта цу юха. Шиъ ву, кхоъ ву-кх цигахь дӀасауьйтуш. Автоматаш эцна, цхьана дӀавода и шиъ, догӀина дац и цӀенош, дин далаза цӀенош ду-кх уьш, недостроенный домаш да, чекхдовлаза. Блокаш а дина иштта хьаладоьттина, тадаза, дин далаза цӀенош ду-кх уьш. ТӀаккха дӀауьйтуш, хьауьйтуш ши саг ву, цхьаъ снимать деш ву. ТӀаккха хӀун яа динарг, батальон Джохара Дудаева аьлла цӀе а тиллина, и хӀума элира. ХӀун яа динарг, Ӏарбой бара уьш. Ӏарбой бара хьагойтуш берш, цигахь нохчий бацара цу хенахь. Ӏарбой кхера шайца агенташ хила хир бу-кх Башар Асади, гӀаскхаши шайца агентура хила хир ю-кх иза. ТӀаккха нохчий духа а елира, а вай цӀа хьала чӀогӀа гӀо дара. Инзаре чӀогӀа гӀо хьала дара вай Нохчийчохь, вай тӀемалоший, вай къомий, массеран. ТӀаккха массарна чу кхуссуш йолу информаци, Кавказ-центр ву, массара, цигахь тоба вовшах а тоьхна Западо, Европано поддерживать беш ма буй. ТӀаккха Башар Асад эша а вина, толам ма баьккхинехь, вайгахь герз хир ду, вайгахь ахча хир ду, вайгахь ницкъ хир бу, вайгахь салтий хир бу, тӀемалой хир бу, цигахь гулбелла аьлла, дӀа кхайкхам бан болийра. Кхайкхам беш-беш, в основном религиозный и дуьйцуш дерг, дин дуьйцуш берш, ваххабисташ олу царех. Уьш, царна тӀе яра и пропаганда, царна тӀе ерзийнера и шайга. Уьш кхузахь дукха бара Европехь гулбелла, цхьаммо помеха еш яцара. Уьш кху Европан кхин хӀума бохуш бацара, Европехь кхиъна кегий нах бара уьш, цхьаццаберш кхузахь бина а бара, цхьаццаберш дукха кегий болуш хьабаьхкина бара. Гражданаш бара, шайн паспорташ, Австри хӀинца, например, сан дешича кӀант вара, чемпион Вены вала, Австри вала по боксу среди юниоров. Боксу волуш. Бер долуш гина вара суна, суна кхин дага ца вора иза, ну, чӀогӀа яхь йолуш, молодец олура цунна массара тхайчарех. ТӀаккха иза иштта заманить вина, ӀийгӀа вина, втянуть вина, цига дӀавигара. ХӀинца а Ӏаш бу, цу Австрехь а Ӏаш бу уьш, кхуза Европехь а Ӏаш бу уьш, уьш цига дӀабахийтина болу нах, цу Кавказ-центр тӀе охьахуьйш. И нах инзаре дукха хӀаллакбайтара. Инзаре дукха цига дӀа а бигийтина хӀаллакбайтара. ТӀаккха уже гена делара, гена даьллачу хенахь уже тӀемаш беш бара. Европа уже дийца, кхеран телевидени ю, кхеран газеташ, цхьаммо кхин дуьйцуш дацара иза. Башар Асад гӀо ву олар, кхин цхьа хӀума дуьйцуш дацара. Всё. И дӀаделара. ТӀаккха тӀом беш бу, тӀом гена бела, цхьа самса дела, и вукху гена дела. Юха победаш хьаяха буьйлабелара, толамаш баха буьйлабелара, цига дӀабаханаш дац, Ӏарбой, тӀебаханаш вайнаш, кхин дукхо нах тӀе гулбелла. Дукхо бара цига. Толамаш гӀала, цхьа гӀала хьайоккхуш, важа гӀала хьайоккхуш, цхьа гӀала хьайоккхуш, важа гӀала хьайоккхуш, дӀаоьхуш бара. Башара Дамаске дӀакхечара, столице. Цу Дамаскан окружени, цхьа тюрьма хьаяккха гӀерташ, цигахь дукха дӀакхелхара тӀемаш беш, тюрьма йоккха цхьа тюрьма яра цигахь. И хьаяккха гӀерташ, цигахь дукха вайнаш бара, цигахь тӀемаш беш, Ӏарбой, это Ӏаш дукха беш, Ӏарбой бара, вайнаш дукха бацара, но гуш бара вайнаш, цӀе йоккхуш бара, гуш бара, цхьа гӀарчӀ аьлла, цӀе ма ери вай. ТӀаккха йо ИГИЛ бохуш йолу. Цу хенахь ИГИЛ яра моьтту суна, яцара, ИГ яра, Исламское государство Леванта бохуш, ИГИЛ яра, Исламское государство Леванта, Иракан яра, ИГИ яра, иштта цӀе яра цуьнан дуьххьара юкъа йолуш. Иза Иракера спецслужбаш, БААС бохуш яра церан, чисто КГБ, ГРУ-но, цара Ӏама а бина, Саддам Хусейн волчу дуьйна дай, церан белхало вара иза. Цара Ӏама а бина, церан структура санна йина БААС, партия БААС яра иза. Ну, хӀинца Иранехь ю иштта система дуй, и КСИР олуш болу, Корпус стражей исламской революции. А кхернага и спецслужбаша оцу движение, и ираковский яра, да, БААС. И Сирия яра и партия БААС. Ну, цхьа тобанаш ю кхуьш, да. ТӀаккха цара хӀун дира? Шаьш Ирак хьаяьккхина, Иракехь шаьш Мосул хьаяьккхина, цига охьахевшина шаьш чӀогӀа ду. Короче, шу Сирин муджахӀидаш тхо хьакхета деза элира. Вукхара элира, собар делаш, собар делаш. Ну, уьш муьлш бу, уьш муьлш бу хаа ма хаьа, царна ца хаьа аьлча, нийса дан дукха уьш муьлш бу хуу дела, собар делаш элира вукхара. Шу шайцига Иракехь тӀом беш ду, тхо тхай Сирехь тӀом беш ду, тхуна хьа ма гӀерталаш. Ӏарбой бу иштта дуьйцуш, вай нохчий цу юкъе бан а бац, хьийкъабаш. ТӀаккха цара хӀун дира? Сири территори чу а баьккхина, хӀорш тӀемаш беш хьалха дӀабахана Дамаске кхаччалц. Шаьш хьайоккхуш йолу воинский частехь шайн нах буьтура кхара. Оха тӀемалош. Сирин тӀемалош. ТӀаккха иракерчара хьа а баьккхина, тоьха цхьа бахьана хьовзийна, дуьххьара нах байара. Базехь Ӏаш болу, и база ларъеш битина болу тӀемалой буй, уьш байа а байа, и база хьаяьккхира, военный база. То есть Башар Асадигара хьаяьккхина йолу база, окхара иракера хьа а баьккхина, окхагара хьаяьккхира. Уьш кӀезиг бара, уьш байа а байина. Юха иштта дӀа а боьлхуш, цхьацца базанаш, кхара хьаяь йолу территорияш, иштта захватывать еш, и ИГИЛ дӀайолаелира. ТӀаккха вукхара стоп элира. Дамаске кхаччалц дӀа а бахана лаьтташ берш. Собар дела, короче, хӀара хӀун ду лелош дерг аьлла, юха цхьа вовшах бетталуш, юха цхьа видеош йохуш, юха цхьа собраниеш еш, цхьа конференцеш еш, охьа къийса гӀиртара уьш шайн ма-хуьллу барт боха ца байта. Оцу тӀе тӀебаьхкинарш. ТӀаккха кхара шаьш ду бара бусалба. Оха ИГИЛера хьабаьхкинарш бац, Иракера хьабаьхкинарш. Цара шаьш ду бара бусалба. Шу бусалба дац бара. Потому что шу демократий, хьал Западегара гӀо доьхуш, хӀун а динарш ду шу. Тхо цӀена бусалба нах ду, шу буьйху, шу Делах йолу мунафикъаш ю бара. Шу зударий тхуна магийна ду бара. То есть тӀом беш Дамаске кхаьчна дӀабоьлхуш болу нах буй, тӀемаш беш, шайн Сирехь беш болу нах. Шу зударий тхуна магийна бу бара, шу рицкъ тхуна магийна ду бара, оха шуьгара шайга хьайоккхур ю бара. И шадерг хилла ду-кх вайн, массарна гина хӀумаш ду уьш, цу хӀуманна наблюдать дина шу. Ас наблюдать дина, суна дукха дика дагадогӀу. ТӀаккха тоьхна цхьана амири, цхьа ву бохуш волу, цхьа цӀе йоккхуш волу, Сирера амири, цхьа зуда дира. Зуда просто чуьра дӀаийгина, зуда, короче. Юха и хьийза а йина, йо, е а йина, цхьа пал хилира цигахь дац. Юха тоьхна цхьана окхара дина бохуш, питанаш а деш, хӀорш кхеташ ма бац, и хьалеладо. Хьал цхьа хаваридж аьлла, цу хенахь делира хаваридж. Цу и хаваридж доьдча юкъадаьхча, тӀаккха дийца волавелира, Нохчийчохь боллий, Россияхь боллий, молланаш буй, хаваридж дош. До этого ваххабист бен ца олуш берш, хаваридж баха буьйлабелира. ТӀаккха хиира суна, кӀад ца хаьий, цу российский духовное управление мусульман, бусалба динах лаьцна ничего ца хаьий. И хаваридж термин, и хаваридж бохург радикал бохург ду. И радикалаш аьлла ца хууш, лелаш бара хӀинццалц Россина. Цу хенахь юкъаделира, Россияхь и дош хаваридж бохуш болу, российский молланаш буй, ФСБшный молланаш, цара дийца доладелира хаваридж. Юха къовсам хӀоьттира царна юкъе. ТӀаккха къовсам хӀоьттича хенахь вукхара дукха са диттара. Вовшийн тӀемалой байара. ХӀорш кхарна просто цхьа, просто хаваридж бу ма моьттий хӀорш, кхин муьлш бу а ца хаьа кхарна хӀорш. Ну, цхьацца галбаьлла хир ву, кхеташ а хир бац. Цхьа нормальный нах а ма барий кхарна юкъахь, вукхарна юкъахь. Потому что тӀом беш берш нормальныйнаш ма буй, просто лебеш бу тӀаьхьа лаьттачара. И ю кхузахь йолу загвоздка. Леш верг, тӀом беш верг нормально ву, по идее, просто кхетавичарна, нийса кхетавичарна иза. Ну, цхьана пропагандана чу уьйли цуьнан пропаганда, всё, уже дӀа ца лоцуш хуьлу цуьнан мозг дац. Ю, окху Сирехь болчарна ца хаьара, и хӀун ду шайна хуьлуш дерг, кхеташ бацара уьш. Со а вацара цу хенахь кхеташ, мажо барт бац кхайна, мажо кӀур бу кхара кегеш берг бохуш. Со а вацара кхеташ цара лелачунна. ТугӀи, цхьа тӀемало вуьйр, цхьа командир вуьйр, чу вогӀуш тӀе герз тугӀи. ТугӀи, короче, цуьнан йиша юьгара, я цуьнан зуда юьгара, дӀа а юьгий, я юьйр, я хьийза юр. Цхьа, короче, боьха мел дерг дара кхара лелош дерг. ТӀаккха окхара ИГИЛ до и олий хийтара, цу хенахь ИГИЛ иштта нах бойуш иштта бацара, уьш просто базанаш схьа а йохуш, шайн цхьа идеология яра-кх царна чу йиллина. Короче, гӀурт болабелира-кх церан, вовшийн дӀабай а болабелира-кх уьш. В конце концов, ИГИЛ а эшеш яра. Иракера хьабаьхкинарш бу, уьш кӀезиг бара, а сиринарш тӀом бина а бара, дукха а бара, тӀаккха шайла махкахь а бара уьш. Цара эшеш бара уьш. Цара эшеш бара. ТӀаккха дуьнен чохь кхин а чӀогӀа кхайкхам бира, ИГИЛ хьадуьйла кхузахь, тӀаккха кхайкхам муха бара беш берг. Цу хенахь тамашийна хетара суна цара лелош дерг. ТӀом бан, гӀазот дан, мискачу нахана гӀо дан бохург дацара цара бохург. Цара бохург гӀанима ю. ГӀанима бохург трофей бохург ду. КхидӀа жо бусалбачу нахера дӀаяьккхина йолу трофей, нехан пачхьалкх чу а вахана, нехан нах цигахь бусалба, керста шаберш бу. Цхьаъ вара вукхара йоккха майжина, цхьа дуьйцуш хаза дац, цхьа верстана ватӀа волуш дац, оцу бассейн чу а ца хоьуш, бассейн чохь лийча а луьйчуш, хӀара иштта цӀийно карадеана-кх суна бохуш, суьйли вара моьтту суна, гӀаьскхи маттахь дуьйцуш, цхьаъ вара, короче. ТӀаккха массеран 200 хьаллетара, кхузахь ша вага вара, короче, социал тӀехь охьахиъна Ӏаш Европехь тӀе. Вайн хӀинца шорта, короче, рицкъ хир ду, аьлла, дуьххьара цхьацца идейнаш дӀаэха буьйлабелира, тӀаккха цул тӀаьхьа хӀума яккха, хӀума южуш, тӀаккха победанаш хьайоху. ЧӀогӀа, короче, дика дӀадуьйцуш дара цигахь шадерг а дац. Цу хенахь Бостонехь теракт йина, бостонский теракт йина, нах байара, марафонехь бойду бохуш болу. Иза гӀаьскхаша яйтара, и бостонский теракт. Бостонский теракт гӀаьскхаша яйтара. Яйта ма яйтина, Америка оппозицина гӀо дан гӀерташ яра. Башар Асадан дуьхьал лаьтташ болу нах бу, царна гӀо дан гӀерташ бара. Уьш ша чутоха гӀерташ бара цу Башаран Асадан. ТӀаккха цу хенахь Башар Асадо химический оружие а тоьхна нах байара, мирный нах байара. Цо мирный нах байча, Американо ша хӀинца цӀе латийр ю аьлла хьалагӀаьттича, тӀаккха гӀаьскхаша элира: «ХӀан-хӀа, аша царна хӀинца чу тухахь, цо кхин а чӀогӀа тухур ю нахана и химический оружие. Цундела ша посредник хӀоьттина, ша и химический оружие цаьргара хьайоккху шуна элира. Химический герз дуй, и газ юй, и хьайоккху ша элира гӀаскхаша. ТӀаккха Америка, ну, Запад, ну, мегар ду делахь, давай къастаде, хьан союзник ву, и хьан доттагӀий бу уьш, иштта цӀий кӀезиг Ӏенар долуш хӀума до вай аьлла. ГӀаскхий цу юкъа а гӀоьртина, и болтовня йолаелира-кх цигахь, химический оружие. Короче, Россия юкъа ялийра-кх цара, шаьш юкъа вузира-кх цара. О, Запад ду массара химический герз дӀайоккху аьлла, и бахьана хьовсийра. Цу меттехь теракт хилира Бостонехь. А кечдина уже шорта герза, эскара шайн операцина кечбелла бара американцаш. Башар Асад дӀаваккха. И дӀа ма ваьккхинехь, тӀаккха уже шайна юкъахь къастадан дезаш бара сирийцаш. Ну, и бостонский теракт ма хиллинехь, американцаша, Сенат, массара а элира: «ХӀан, собар делаш, вай хӀинца Башар Асад дӀаваккха, цул боьханаш бу бохуш берш», элира. Радикалаш, вайна теракташ еш, вай дойуш ма дуй вай, туда-сюда аьлла. ТӀаккха цу Сири юкъахь болу тӀемалой бу бохуш берш буй, царна юкъахь провокаторш бара, Америка хӀун зло ю, Америка е еза, хӀара дан деза бохуш, болтаьча деш, дӀакхоьхьуш постоянно Америке сообщенеш яра, видеош яра чукхуьйсуш. Короче, битара-кх уьш болчу. И в этот момент гӀаьттина ира хӀун динарг яра, ИГИЛ. Шорта чу ахча туьйхира цига. О, дуьнен чохь мел волчуьнга дӀакхайкхам бира. Юха вай Нохчийчохь, 2017 год ду шуна иза, 2016 хьа а луьйчу, 2016, 17 год, 2016-гӀа, 2017-гӀа шарахь, вай Нохчийчохь кегий нах байа а бойуш. Просто за раз вийна волу. 100 саг сов ву шуна цара вийнарг. За раз, 17 годехь. За раз. И нах байа а бойуш, церан паспорташ царна шайн ГРУ, шайн военнаша дӀабохуьйтуш бара Сири. Хиди шу? Потому что дӀаваханарг хир ма ваций, лело хала ма ву иза, лело веза иза, цунна аьшпаш ботта беза хьо, хӀун а дина, гон, зударий бай, важа ваьлла цо дойур дац, иза шен гӀазотан, шен цӀен нахана гӀо дан ваханарг цо и лелор дац. Цундела шайн нах, вайнаш байа а бойуш, церан кехаташ царна дӀаоьхуьйтуш бара цигахь. И лелийнарг Игорь Хвостиков бохуш, глава банды УФСБ по Чеченской Республике вара. Цхьаъ. Дагестанехь иза лелийна хир ду цо. Дагестанехь иза лелийна хир ду. ТӀаккха кхин хӀун дира? Вай тӀемалой бу бохуш, Дагестанехь бара, Ингушетехь бара, Нохчийчохь бара, в основном Дагестанехь яра уьш, дукха ерш ФСБ банданаш яра, ГРУ, ФСБ банданаш яра уьш. Цхьа бичеш яра, тӀехьаьжча а дац, цхьа декъаза, цхьа палкийга беш, я дуракаш яра уьш, я просто бомжиш яра уьш, ца хаьа суна цара муьлш бара уьш. Царна паспорташ догӀуьйтуш, церан вербовщикаший, церан цхьа хӀун а динарший, царна ФСБ-но паспорташ догӀуш, граници Турци дӀа а буьгуш, Турцино чу а буьтуш, цхьаьний совместно деш дара уьш, уьш дӀадехьабехара вербовщикаш, цхьа дагестанский. Всё, Кавказе. ТӀаккха Закаев волавелира, Докка а дӀавуьйтуш ву цига, хӀун а динарг цига дӀакхайкхина, джихад цига дегӀ доккхуш ду аьлла. Короче, ша вега цига дӀавуьйтуш санна уже, иштта йоккха ажиотаж яра цигахь йолийна. Хиди шу? И болх бара вайна тӀехь бинарг. Беш. ТӀаккха ша вега, хӀара Башар Асадал опасный бу ваша аьлла, американцаша, Ламаназ, хьо, хеза гина хир ду-кх вай, ша деш гина ду-кх уьш, дац? Сайн Дела гӀолийла со, цхьа хӀума харц со дийцуш валахь, ша гӀалат ваьлла, цхьа дицделла, я иштта ас ца бахахь. Потому что со вообще заинтересованный вац, харц дерг дийца. Ша дерг история вайн довза дийш дора. Муха хилар, потому что иза способ шу цара дальше еш еш. Кхетий шу, иза метод шу цара использовать еш еш. Дальше. ХӀинца цу Иранехь ю иза еш методаш. Только уже окей, шай методаш ю. ХӀорани шай-шай методаш ю. Все участвуют. Все. Турция яра шуна цу Сирия участие еш. Израиль яра шуна, Америка яра шуна, хӀара Европа яра шуна. Ша берш бара цу юкъе. Ну, когда уже генадала доладелла, ша вега йистах хила волавелла, собар дела, контроль ца лур цаьрга. Они хотели цигахь шайн опасный йоцуш шайн пачхьалкх дӀахӀотта гӀерташ бара уьш. Россия уггара дукха герз духкуш дара через Сирию. Российский герз, Советский Союз йолуш дуьйна дӀа духкуш дара иза. И они хотели перебрасывать, ну, и хаб, и российский военный база дӀаяккха герз ца хилийта, потому что цигара герз Ливи дуьйдар, Ливани дуьйдар, сектор Гази дуьйдар, массанаш, короче, Израилана, Американа угроза хуьлура цунах. Цундела ша верг заинтересованный вара Башар Асад дӀаваккха, цига нормальный режим хӀоттийна, демократический, шайн кхераме йоцуш режим цига хуьлийла лууш вара ша верг. ТӀаккха цу чу нах а бара иза лууш. ТӀаккха вовшах дара церан и интерес дац цхьатера. Ну, гӀаскхашна и интересно дацара. ТӀаккха гӀаскхаш ца хилла Ӏаш, Турцина дацара и интересно. Турцина даиманна Израилина царна го лаьттийла дика дара Турцина, турецкий спецслужбашна. Потому что Израиль чӀагӀъелча, Турци маллур ю. Турци ша импери ю бохуш лелаш ю. ТӀаккха Израилана и угроза ю, и Израила, и Палестина латта цхьана хенахь Османский импери юкъе догӀуш хила ма дуй. ТӀаккха Турци ши са гӀаскхаш ма бу, Кавказ тха ю, Украина тха ю, хӀара тха ду бохуш лелаш бу. Иштта шай цхьа комплекс ю церан цу имперчаш буй, цу импери еш болу нехан церан шай и комплекс яра. Короче говоря, доцца аьлча, иштта дӀагена делара цигахь долу хӀума. Гена делара, 13 шаренга делара, хӀинца дӀадерзаза ду кхин, хӀинца а шуна ма-гарра дац, курташ бойуш, кхин бойуш дац. Короче, чу са а деана дац, чу елла дӀа а ца йолуш, я чу са а деана, малхе а ца йолуш, иштта цхьа Сири хиларх цунах дац, хаза нехан санна образованный йолуш, дика йолуш хила йиш йолу Сири. Йо, в итоге, хӀара сурт вайн ма-гарра, Башар Асад кеман тӀе а хаавина дӀавигара, цунна меттана, цу Башар Асади мухабарат бохуш йолу, церан спецслужбехь болх бина волу, церан агент хилла волу, хӀинца и хӀун динарг хьавалина дӀахӀоттавина. Шайна угроза ца хилчарна. Запад не смотрит, справедливо, несправедливо, тхуна угроза ю я яц, тхуна пайда бу я бац, иштта ду. И массеран а ду иштта. Всё остальное — это всё прикрытие. Эшпаш бу шуна. Дин дуьйцар ши, идеология юьйцар ши, демократиш юьйцар ши. Ша долу хӀума дуьйцуш дерг личный интерес для государства. Государственные интересы, всё, национальные интересы. И бен цхьана интерес. Вай доцурш. Вай дукха массарна, короче, гӀуллакх да аьрдо лелаш. А ша вега ши-ши гӀуллакх деш ву кху дуьнен чохь. Хьийди шу? Иза хьал ду. Юха Иране юха догӀу вай. Иштта сийна цӀарах хьалаягира Сири. ХӀинца кхузахь бежанаш бу, кху Европе хьавеана, миллион беженец ву. Ну, короче, массанхьа гӀурт бу, короче, да, массанхьа, всё, боьржа а бина, уьш гӀо а ду церан хьал, короче, да, короче, в ближайшее время хӀара юкъ аьлла, пачхьалкх аьлла, дӀахӀуттар йолуш положение яц. Курдаш ялийча бу кху хӀинца. Курдаша туркашийн мостагӀий бу. ТӀаккха хӀинца туркош бохург деш бу уьш, дац, туркош гӀо а деш веана ву иза. Хьан хетарехь, гӀаьскхаший, туркаший барта а бина, Америкега хӀора оха хӀоттавича мегий шуна аьлла, шуна оха гаранти а ло шуна аьлла, шайн цхьа хир ду-кх церан цхьа барт хир бу, къайла дерг, вайна хуийла дац. Но хьан гарехьа, Турци чӀогӀа уьйр меттиг а ю, тӀаккха Турцино Эрдогано контролировать еш, шайн гӀуллакх деш курдашна, не Сири къоман гӀуллакх деш, а Турци гӀуллакх деш бу уьш. Просто шайн махкахь бехаш болу, шаьш санна болу нах буй сирийчаш, просто курдой буй уьш къоман. Цаьрца барта а бина, уьш керст балахьа, уьш бусалба балахьа, царна юкъахь дуккха а бусалба а бу. Разница яц, цхьа гражданаш Ӏийна ма буй уьш, всегда и Сири иштта хилла ма юй, цигахь доцуш къаммий, цигахь доцуш динний хилла а дац. Цкъа а вовшан бойуш хилла а бац уьш. ТӀаккха оцу ИГИЛ-о йина йолу и трюкаш дагайогӀу шуна, нах бойуш иза. Иза вообще стопроцентно постановка ма яра, и специально еш. Къаьда нах бойуш, багабеш, хӀаллакбеш. ТӀаккха YouTube чохь цхьанна дӀа а ца къовлуш, гайта а гойтуш. ХӀинца ахь любой чу хӀума кхуьйсуш, сразу дӀакъовлу цара иза. А иза дӀакъовлуш дацара, гойтуш дара массанхьа, тӀаккха мел ужасно ду, ша ве кхеравеш. Бусалба динах кхеравеш, ваша бу шуна ваша, ва къаьда бохуш. Иштта цхьа буьйгӀал яра-кх вайн, вай бусалба дин бехдеш, и сирийский къам бехдеш. ТӀаккха вай нохчий мел чӀогӀа бехбира хаьий шуна цигахь? Вай нохчий кхузахь Сирия хила, сирийча бу кхузахь, цаьрца царна болх бина ас. Ас цуьнга хаьттачу хенахь, ша чу а воьллина, нохчаш етташ хьийзира ша боху. Етташ хьийзира ша. ХӀунда хьийзира туда-сюда? Шена ца хаьа просто нохчий тӀехь муха бан, нохчий ца беза Сирия. Вообще, шу хезча, шу цӀе яьккхича мегаш бац шуна. Тысячами нохчий байара цигахь. Вай цӀе яьккхича мегаш бац уьш. И пайда хилар-кх вайн цунах. Хили шу? И пайда хилар. Ваьш инструмент хила. И динарш бара шуна, Кавказ центр яра шуна, кхузахь Ӏаш волу Закаев вара шуна, кхиберш бара шуна, и ша берш и болх беш бара-кх шуна. Хили шу? И болх беш бара-кх. Кхин цхьа а хӀума деш бац. Царна дика дара уьш кхузара дӀабойлча, потому что опасно бара, пассионареш бара, цхьа хӀума дийр долуш болу кегий нах бара кхузахь берш. Уьш нийса кхета а бина, уьш объяснить динехь, шайн къоманна а, шайн динна а, шайн хӀусамна а, массарна а пайдехь хир бара уьш. Уьш ца хилийта, уьш дӀабехара. Лахь бина кхузара дӀабехара. Иштта катастрофа йира вайна тысячами цигахь бойуш, цӀа байа а бойуш, церан кехаташ царна нах дӀа а оьхуьйтуш, гӀаскхаш и болх а беш, юха вай бехдеш, нах бойуш. Юха цигахь ИГИЛ хьалаелира, задавить бира уьш, уже хӀума йоцуш тӀе бехара, уже цхьа олу цунах, маргинализовать олу цунах, цхьа кӀезиг группа, цхьа, ну, хеш боцуш, гуш боцуш болу нах муха бу, иштта цу тӀе бехара, боккъал йолу оппозици, боккъала дуьххьара тӀемаш бинарш. Цхьацца берш сен бехара, цхьацца берш байара, цхьацца берш ийцара, иштта цхьа йоккха, короче, гӀурт хиларх цига. В итоге ИГИЛ яра, ИГИЛ хьалаваьлларг, военный хӀуна хьалаваьлларг Багдади бохуш, цхьа буьйху хӀума яра, БААС парти юкъера, Иракера БААС парти юкъера, церан спецслужбе, церан белло. Иза велца, велца, иза къайши болх ма бина, къайлаваьккхара. Всё, велли, хӀари, важи аьлла. Кхин гина вац, хеза вац, вишт, вишт, вишт аьлла, короче. ДӀаделла иза. ИГИЛи министр обороны, представь, дайш, министр обороны нохчи ву аьлла хьавалира цхьа гӀаскхи мотт буьйцуш верг. Нохчи тӀе ийзабан, нохчи тӀе кхайкха. Оццул буьйгӀал ю цу гӀаскхашца вайца. Оццул ненависть ю цаьрга вай использовать дан. Вай массанхьа бехдо, кху Европехь цӀе ца йита, кху дуьнен чохь цӀе ца йита, хӀорш нормальный нах бу ца алийта вайна. И болх бира вайна. И болх ца кхеташ верг, и ца гинарг, хӀинца цунах кхетаза верг, суна ца хаьа, иза ша я тиларчу вахана саг ву иза, я гӀаьскхи агент ву иза. ХӀинца и кхетаза валахь цу хӀуманах. Вайна тӀехь цу хенахь динарг. Нана гӀалгӀа ю, да гуьржи ву. Ойла йиш, ИГИЛи министр хӀунехь динарг. Умар Шишани цӀе ю кхуьнан. Гуьржи ву да, керста а волуш, ша керста а волуш, нана гӀалгӀа ю цуьнан. Ю боху цуьнан, ца хаьа суна. А шаьш Умар Шишани ву аьлла дӀавахана ву. Ю хьан ма гойту видео тӀехь. Мила ву хьан да? Да ву, деца къамел, интервью ма ю хьан юьйцуш. ХӀунда аьлла цхьа рийжи маж йолуш цхьаъ вара цига дӀавахана. Иштта, короче, дуккха а цӀена хазалла болу бохуш, вай къоман пайдехь хир болуш болу кӀентий юкъе чу озабира, чу озийна цигахь. Всё, нету. Церан массо а семьяшна проблемаш йира. ХӀинца а даже чохь бохкуш бу. Курдаш хьалийцина а чохь бохкуш бу, кхечанхьа хьалийцина а чохь бохкуш бу. Цу курдаша а дика ницкъ бира. Царна массарна а хӀинца цунах шайн чӀир уьйцуш, цунах цхьа бахьана карийна бохкуш хир бу уьш, и дов деш, короче. Ну, вай я курдашца, я цхьанница дов дан дезаш дац. Вай нехан инструмент хила гӀерташ дац. Нехан инструмент хила гӀерташ дац. Вай цхьанница дов дан дезаш дац. Керст вуй, керст ваций, курд вуй, курд ваций, вай вообще бала бац. Цу наха вайн цкъа а гӀу болх ца бина. Вай къам ма хӀаллакьхуьлуш ду, вай кхачеш ду, вай дӀадохуш ду кху дуьнен чуьра, понимаете? Вообще дош доцуш, хӀума йоцуш тӀедаьхна ду вай. Просто ши сом луш, ши копейка йогӀун, давай бохуш. Иштта шнуркеш санна использовать деш дац, лело гӀерташ бу уьш вай. Вай кхета ца кхета, вайн далийнарг. ХӀинца иза ситуаци, хӀинца Иранехь дӀайолуш ю. Цигахь санна поддержка ю, оппозици ю, цу хенахь иштта а ца багӀара Сирехь. Башар Асадан иштта дуьхьал а ца багӀара, хӀинца-м Трампо ша бомбанаш тухур ю, къаьде дийр ду, хӀара дийр ду бохуш къамел деш ву. Армени, Азербайджани оццул барт ца хуьлуш йолу барт би. Ара оццул цкъа вовшан барт а гӀур бац, цкъа вовшан гича мегаш бац баьхна болу армянаши, азербайджанаши. Раз аьлла хьа а балийна Америке. Всё, шу вовшан хӀинца дуьйна дӀа вежарий ду шуна. ХӀара латта хьенан ду, ма хаьа, массарна а хьенан ду. Карабах Азербайджане латта ду. Азербайджане латта тоьхна цаьрга хьа а даккхийтина. Армянаш юха а теттина, гӀаскхаш гӀо а ца деш, хӀинццал чӀогӀа гӀо дийр ду туда-сюда бохуш болу. И Армени полностью Американ дӀаелла гӀаскхаш, шаьш юхабойла. Но дӀаелла бохург хӀун ду, уступить дина, ну, шайн агентура йис ма йисний, хӀинца Украинехь муха ю, иштта агентура Арменехь йисна. Шадерг вайн хаа деза просто. Сразу раз реагировать ца деш. Шадерг а цхьа кӀай, Ӏаьржий дац кхузахь. Иштта кегаделла ду шадерг а, шен-шен гӀуллакх деш ву шаверг а. Вай гӀуллакх дан вай цкъа цхьана дийнахь Ӏемаг хир ду, вай гӀуллакх дийр ду, вай нехан гӀуллакхаш ца деш, вай гӀуллакхаш дӀахьовсур ду вай. ТӀаккха бен вай пайда хир бац, тӀаккха бен беркат хир дац, тӀаккха бен вай лелочунах гӀуллакх хир дац. Вай кхетчарна. Нехан вай инструмент хуьлий, хӀинца и Джулиани ву, и Милуани ву, иза церан Сирехь верг. Иза нехан гӀуллакх деш ма ву иза. Иза шен къоман гӀуллакх деш вац иза. Инструмент, шен болх хьабеш ву иза. ХӀинца Иране дӀаболабелла. ДегӀам дийца ас вступительный, просто шуна массарна дагадаийтар, довзийтар, муха дарара Сирехь дерг. Цуьнца хӀинца повтор ю еш. ХӀинца Иран ю дӀахьокхуш ерг. Иран йоккха, мощный импери хилла ю. Масийтта эзар шо а долуша, персидский импери хилла ю, Перси хилла ю. ЧӀогӀа кӀорге бух болуш, хазнех санна чӀогӀа шайн кхетам болуш, шайн имперский. ХьайогӀуш древний, древний Россия и Америки, это всё новые образования. Персия, Иран — это глубоко, глубоко тысячи лет истории йолуш государство ю иза. ТӀаккха уьш иштта атта бац. Уьш церан чӀогӀа серьёзно кӀорге ду церан долу хӀума. Но уже бале бойла, шайн къоман бале даьлла Ӏедал. ТӀаккха бусалба дин ду цара хьалхадаьхна, шиизм ю цара юьйцург. Царна юкъахь сунниташ а бу, ну, дукхахберш шииташ бу. Иза режим а шиитский ю. Церан къаьсташ ду-кх жимма вайчуьнца долу дин. Къуръан цхьаъ ду церан, пайхамар мила хилли, тӀаккха Мухьаммад, Делера салам хуьлда цунна, Мухьаммад пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа хила везаш верг мила вари, и ду-кх цигахь лаьтташ болу церан къовсам. ТӀаккха шайн цац. Ну, они тоже и хьалабойлаш буй, дин дац цига. Дин — это инструмент только. Динах тешаш бакъала искренне цхьа хӀун яздинарш бац уьш. Бац, я не верю ни на одну секунду. Уьш просто шай Ӏедал латтадеш, шай, короче, импери латтадеш нах бу-кх уьш. ХӀинца динца латта, хьалха цхьа король вара, шах вара церан. И ша дӀа а ваьккхина, хьа а баьккхина, кхара хӀорш охьахевшина, хӀинца хӀорш бу лаьтташ берш. 45 шо ду цара. И 45 лет где-то, иштта приблизительно дӀахӀоьттина ю-кх церан режим цигахь, религиозный. Иза бале яьлла-кх массарна, короче, массарна, все хотят, багӀа лууш бу-кх ша берш а дац. Уьш дӀа а баьхна цигахь спокойно хилийта. ХӀинца и ситуаци дӀайолаелла. Ас хӀинца цхьа видео ладугӀуьйту шуьга, вежарий, йижарий. Вай цӀахь маьждигаш дан долийра цара. ТӀаккха маьждигаш дан долийрча, если надо, я буду воевать с Аллахом баьхна волу Путина, Нохчийчу а вогӀуш, маьждиг чу а вогӀуш, Къуръанан оба а олуш, хӀо маьждигаш деш, туркош деш ду. ХӀинца дин долу и «Сердце Чечни» бохуш долу маьждига дукха хенахь дуьйна дӀа дуьйцуш ду, туркош ахча а делла деш ду иза. ХӀунда деш ду и туркош ахча? ХӀунда луш ду ахча? Туркоша завод де хӀунда ца ло вайна ахча? Вайна университет де хӀунда ца ло ахча? Туркоша вай молодёжь Ӏаме цига Турци меттигаш хӀунда ца ло? Юридический, журналистика, экономический, политологический университет, вузашка, университеташ, институташ дӀа хӀунда ца буьгу цара вай кегий нах? Вайна гӀо дан лууш балахь. Самый главный образование ма ю вай беран уьш. Образование хилча, и всё, вай дукха дац, но вай кхетам хилча, вай уже, вай цхьа накъосталла хир ду-кх цунах. Вай маьждигаш дина. Массо а меттехь маьждигаш дина. Маьждигаш деш ду. Маьждигаш, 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 спортзалаш. Маьждигаш, спортзалаш. И долийна, и вай шолгӀа тӀом баьлла, уьш чу а баьккхина, оккупаци буьйлабеллачул тӀаьхьа, цу хенахь дуьйна дӀа уже 20 шо ду цара доладелла, цара и болх дӀаболийна. И Иранна дӀайоккхур йолуш юй, цу Ираница Америки тӀом хир буй, хууш дара 20 шо хьалха. 20 шо хьалха. Цундела беш бу и маьждигаш деш ду вайна. Цундела деш ду и шадерг а. Кхетий шу, Кадыров чӀогӀа бусалбачу нехан хьалхаваьлла, иштта цхьа хӀун яхьа дина, предводитель мусульман, вакъиа сийна цӀе бохуш. Иза важа юха Саудовский Аравино чувуьйтуш цигахь шайца цхьацца гергарлонаш леладеш. Шай, короче, цхьана болх беш бу-кх уьш, дац. ХӀара видео 2012 года ю. 2 марта 2012 года. ХӀара шуна веза, ца веза, хӀара шуна ца веза ма хаьа суна. ХӀара Владимир Жириновский ву. О видео вай ладогӀа деза. ХӀара 3 минот ю хӀара видео. Аса полностью шуьга ладугӀуьйту шуна аса. Шуна кхетар ду шу. Дика ладогӀалаш. Я даю прогноз, все остальные молчат. Значит, что будет сейчас? Я живу скоро. У вас не будет шанса ХӀара МГИМО веана ву. Правильный ответ. МГИМО, Московский государственный институт международных отношений, главная кузница КГБ кадров за границей кечбеш, международные отношения ша кечбеш, церан ФСБ главный отдел ю иза. Цига чекх мел яьккхинарг, и церан белхало ву иза. Ответ на ваши вопросы. Потом через 20 лет скажете: «О, Владимир Владимирович нам тогда ещё говорил, как надо было поступить. А мы не поступили». Значит, какой у них план? Ещё они должны семь стран арабских оккупировать, разгромить Сирию и силовым ударом разрушить Иран. Является детонатором, или, вернее, даже допинг. Откуда идёт, как говорится, вот напор против Ирана? Арабские страны, как бы они, силовую демократизацию, на самом деле взять под контроль все энергоносители. Потому что будущий кризис, он уже идёт, собственно, он не будущий. Америке надо ослабить Китай. В случае удара по Ирану цены на нефть взлетают 200 долларов за баррель. Китайская экономика не выдержит. И Евросоюз не выдержит. То есть ударом по Ирану Америка ослабляет Евросоюз и Китай. Но остаётся Россия. А как её ослабить? Беженцы из Ирана могут двигаться только на север. На юг Сирия, проамериканский режим будет уже установлен. На юг Ирак воевали. 2012 год ду шуна. Цо боху, Сирии будет установлен проамериканский режим. Цу хенахь 2012 уже дӀайолаелла ю цигахь процесс. ДӀайолаелли, юхабовла йиш яц. Потому что оккхал вложение шина, оккхал хӀуманна проиграть дан йиш яц. Проиграть — это катастрофа. Цундела Сирия проамериканский хир ю. Ирак проамериканский ю уже. Азербайджан, Армени, Армени чӀогӀа юкъаметтиг йолуш хилла ю хӀинццалц Иранница. Цу гӀо дина ю Иран чӀогӀа Арменина. Ну, Армени шена выгодно долуш дехьа ер йолуш. Уже дехьа яьлла Америке. Цхьацца берш Америка и армянаш дехьа бойла Америка. ГӀаьскхаш берш, иранцаш берш, уьш Ӏедалера дӀатоттуш бу, йистера бохуш бу уьш. И основной цигахь буьйш берш, хӀинца проамериканский, прозападный. И вайна выгодно ду. Вайна выгодно. Россия Иранна вай мостагӀа ю. Россия Иранна цуьнан даиман союзник хилла ю. ХӀинца бакъдерг дийцича, Россияно кхийсина уьш, как всегда, дуй. Но Иранна вайн дика хила яц. Иранна вайн постоянно и религиозный фетваш еш, и шадерг цхьа хӀумаш дийр еш, Иран ю шуна. Вай суннизма, шиизмица нисъеш ю шуна. Хьал Кунт-Хьажи, Киши-Хьажи, цхьана лелаш вуй, цхьа вогӀур вуй бохуш вуй, и шиитский сказкаш ду шуна уьш. Шиитский сказкаш. Церан Хаменеи, аятолла вуй Хаменеи, церан хьаькамехь верг. Иза цара боху, Делера салам хуьлда цунна, Мухьаммад пайхамарна тӀаьхьа веана волла, хилларг, цунна тӀаьхьа хӀоьттинарг хила везаш ву, цунна тӀаьхьа хилла волу. Ӏела хила везаш ву, боху. Цу Ӏела дӀаваьллачул тӀаьхьа цуьнан ши кӀант хилла, кхо кӀант хилла, царех хила везаш ву, боху. Вот и хила везаш ву, боху цара, Ӏеле тӀаьхьенах верг хила везаш ву. Иза наместник ву. Пайхамарийн, Делера салам хуьлда цунна, цо хьалуш йолу и пайхамарера хьайогӀуш йолу и ветка юй, халифи. Иза цуьнан наместник хила везаш ву, боху иза. Иза цхьана лелаш ву, боху. Киши-Хьажи, Кунт-Хьажи, цхьа ву боху, кхара лелаш шайн дац, ла а ца леш, цхьана га а ца гуш, интернет ю, шайга ю, гучуволуш вац-кх иза дац, ша вуй ца хоьцуш. Но нах теша-кх и хабарш йийцаш дац. Но хӀинца уже теша берш кӀезиг бисина моьттуш ву со. Главное, дӀайийцча, разница ма яц иза. И вот цуьнан метта Ӏаш бохуш, и хьаваллалц. Цундела прямой ша халиф ву ша, прямой халиф вац ша, но иза пока лелаш ву, цуьнан меттиг заменять деш, просто меттиг ларъеш верг ву иза. Аятолла верг вуй, и ву. Иза ду вайна дуьйцуш дерг. Видишь? И вот цу хенахь дуьйна уже 12-й год ду иза, но уже цул хьалха уже американцы шайн процесс ю. Кху европейский, Евразия, Европа и Азия йолу континент юй, Китай йоцург, китайцаш юкъа и декъа а декъна хӀара дуьне, цхьана метте импери хуьлуьйтур йолуш яц Американо. Иза вайна выгодно ду. И вайна выгодно ду. Вайна и ша лоьлхуш йолу процесс вайна выгодно ю хӀара процесс. Вай юкъа ца озийчарна, вай инструментийн вай юкъа хӀаллак ца дичарна. И вай хӀаллак дан гӀерташ, дайта гӀерташ бу. ГӀаьскхи бу заинтересованный вай хӀаллак дайта. Оцу юкъе. Оцу процесс юкъа вай дийна дисар ю задача. Цхьана юкъе ца озадойтуш вай. ХӀинца новый мировой порядок дӀахӀуттур ю, Второй мировой тӀом дӀа а баьлла, Гитлер эшначул тӀаьхьа новый мир порядок дӀахӀоьттина. Оцу порядокца дӀа ма хӀоттар хир ду кхин 100 шарахь дуьне. Кхин цхьаннега государство а йойтур яц, кхин цхьа хӀума дойтур дац, хӀинца дӀахӀоьттинарг дуй, вот оцу тӀехь лаьттар ду. Кхийтий шу? Оцунна юкъе вай юкъа а озадайтина, хӀаллакдайтина, сийна цӀарах дага а дайтина, хӀаллакдина, жоп дегӀа я дош ала саг воцуш тӀедагӀа гӀерташ бу уьш вай. Кхетий шу? Уьш цу тӀе даьлла бохуш Ӏаш бара уьш. ХӀинца Ичкери шайн карахь а ю, хӀинца шаьш хӀинца доккха имарат дӀа а кхайкхина, амират. Цу хенахь амират яра иза, Удуговсий, ФСБ-но дӀакхайкхина амират ю иза. Амират Кавказ. Имарат яц иза. Дуьххьара цара кхайкхиш амират аьлла тиллира цуьнан цӀе. Вот и амират дӀа а кхайкхина, цул тӀаьхьа вай использовать дан. Всё, религиозный бусалба пачхьалкх ю, всё, вай тӀемаш бан беза туда-сюда аьлла вай чухехка. Иштта шайн кечвеш план хилла. Цу хенахь дуьйна маьждигаш дан а дуьлдина цара вайна, Америке юй хууш, Америка хьайогӀур ю хаьа царна, Кавказе йогӀур ю хаьа царна, царна Иране царна тӀом хир бу я хаьа. Афганистан цу агӀо йолу. Афганистан Америкаца уже нормально ю. Пакистан царна тоже отношения нормально можно налаживать. ТӀаккха беженцаш цига гӀур бац. Окху сийхьа, северехь, север лакхе хьаьжча, Турция, Азербайджан, Армения, хилла дийа, Ирак, Кувейт, Бахрейн, и шаерш американский базанаш лаьтташ ю. Оцу Иранан гондахь полностью американский базанаш ю. Цхьа шанс яц Иране толам баккха. На десятилетие тӀом хила мега цигахь, как это было в Сирии. Дуьхьало муха хьажа де тера ву кхара, как те будут сопротивляться. Но, скорее всего, дукха далур дац иза. Дукха далур дац. ХӀунда аьлча церан режим чӀогӀа настоящий яц иза. Бакъала а бусалба динах тешаш, иштта хир бу царна юкъахь шайн фанатикаш иштта. Но в основном это всё обман. И все в народе знают. Массо а ираншна хаьа, церан салташна хаьа, церан офицерашна хаьа, шайга болтовня юй хаьа царна иза. Цхьа а вай виш воцу. Цундела чӀогӀа интересно ду кху, ладогӀалаш дальше. Много лет они враждуют. Только на север, тем более коридор азербайджанский. Удар будет нанесён с апреля по июнь. План Барбаросса против Ирана подписан. Печати поставлены. Так что допинг здесь? Израиль. Израиль боится Ирана. Почему Буш-старший не стал оккупировать Ирак январь 91-го года? Потому что он понимал, что погибнет очень много американских солдат. А Буш молодой, азарт. И Израиль боится. Они Ирак оккупировали. Теперь то же самое. Последняя угроза для Израиля — Иран. 70 миллионов. В основном молодёжь, 70%, молодёжь до 30 лет. И наличие ракет, которые запросто долетают до Израиля. Поэтому здесь подталкивает Израиль. Они уже года два назад сами приняли решение, только силовое воздействие, потому что оружие, как вы уговорите Иран отказаться от ядерных технологий? А любая мирная и Иран. Значит, я отказаться от ядерных технологий. А любая мирная, днём мирная, ночью превращается в производство бомб. И ракетная установка, и летит. И от Израиля ничего не остаётся. Это огромный риск для Израиля. Он боится, поэтому удар неизбежен. Переговоры будут вести, но в ходе переговоров ни одна армия, ни одна страна свою армию не капитулирует. Я знаю, что вы будете бомбить 7 мая, условно. Значит, Иран, оккупация и так далее, как ливийский вариант. Миллионы беженцев хлынут в Южный Кавказ. Будет полная дестабилизация, и у меня загорится Северный Кавказ. Я этого не хочу. Виц, вай дуьйцург а вай, суна хӀара видео гина яцара, суна селхана гина хӀара видео, тахана гина суна хӀара, сийсара буьйсанна гина суна хӀара видео. Шуна гайта аьлла. Цу хенахь 12-й годехь дуьйна дахьа, кхунна уже хууш ду иза. ТӀаккха и беженцаш хир бу. Юха и движение йолаелча, вай Нохчийчохь, Дагестанехь, Ингушетехь кечъеш шайн проект ю. ХӀинца селхана стрим ю сан юьйцуш, цу чохь лизгинчаш буьйцуш ву-кх со. ТӀаккха цу чохь цхьана йоӀо бохучу ян, шайнаш бу, лизгинчаш, офицераш, милици, массанхьа балха. Военный, милици цу юкъе узина хир бу-кх уьш. Уьш вай цӀахь маьждигаш дан ма тера ду. В основном Дагестанехь аварчий, даргинчий бара. Уггар доккха ши къам ду уьш цигахь. ТӀаккха цаьргахь дар дукха долу Ӏедал. ГӀумкий бара, ну, в основном аварчий, уьш бара. Лезгинаш вообще буьйцуш хезаш а бацара дац, особо цхьа накхи даржашкахь иштта бацара дац. ХӀинца уьш кечъеш бу Азербайджанан тӀелата. ТӀаккха вай Нохчийчохьа йина дина маьждигаш ду, хӀинца вай цхьа религиозный хӀинца яйиш цхьа движение ю-кх церан шайн дӀа а хӀоттина, религиозный вай чӀогӀа бусалба ду, короче, вай массанхьа гӀазоташ кхайкхадеш, Азербайджанана, Арменина дуьхьал хилийта. ТӀаккха Турцига юкъехь йолу Армени Турци импери дӀа ца хӀоттийта елла, дӀахӀоттийна ю. Видишь, Турци Кавказехь йолу ситуаци Арменига, Турци импери дӀа ца хӀоттийта, Арменин дӀа тӀехӀоттийш ю. Во. Видишь? Иштта ситуаци ю цара хӀинца кечъеш ерг. ХӀинца ас и гучудаха доладелча, ша вега кхехкаволавелла. Селхана а гуш ду иза, хӀинца а гуш ду иза, чу а йогӀий, ша йолу гӀаьскхи агентура, церан ша йолу план гучуйоккху вай. План гучуяккхара вай бахьана хӀун ду, вай къам цу юкъе ца озадайта. Видишь, вай къам юкъе ца озадайта цига. Видишь, хӀара ша йолу гӀаьскхи шайн йохкаелла лайша, шайн ши сом делча, шайн нана юхкур йолуш бу. Йохка а юхкуш Ӏаш бу. Цундела царна чӀогӀа важно ду, чтобы и хӀума кхочуш хилийта. Вай важно хӀун ду, вай Ӏеха ца дайта, вай цу юкъе ца озадайта. ХӀинца 23-й годехь, 23-чу шарахь, 7 октября Путина день рождения Израильна нападение йира. Иранно, Россино яйтина ю и нападение. И яйтина ю, ша долу бусалба дина, ша долу адама цу тӀе дерзийта. Россина бен дац кху дуьнен чохь миччахь тӀом баьлла, Украина ши толам баккха беллачарна цу Украинехь долу хьал шийгара ша толам баккха, хӀунда аьлча Россия никогда не проигрывает, мы побеждаем бохуш, къамелаш деш ма бу уьш. Цара хӀинца оцу Кавказехь долийр ду иза. Вай задача хӀун ю? Армянашца, азербайджанашца, гуьржашца, и кхо пачхьалкх ю цигахь, вайца, вай йоьалгӀа пачхьалкх ю цигахь. Цаьрца юкъаметтиг ларъяр ду. Вайн провокаци чу еттар ю шуна. ХӀинца буьйлалур бу шуна лезгинаш шайн пачхьалкх кхуллу шаьш аьлла. Уже дийца айдеш ду шуна. ХӀунда долуш ду иза? ХӀинццалц хӀунда ца долийра цара вай нохчаша пачхьалкх еш хенахь? Дера ца долийра, гӀаьскхашна уьйш доцу дела. Россия юкъахь болуш, Россия офицераш болуш болу лезгинша хӀунда гӀерта Россияра дӀакъаста? ХӀунда гӀерта? Юккъал даржашка а боху, охьаховшийна Ӏаш болу, зачем им дӀакъаста? Нелогично, правильно? Правильно. Иза деш ду Азербайджан малле. Азербайджан, Армени, Америки дӀаигана хьовсал, шуна юкъахь барт бу шуна. Шу цхьаьна хила дийш ду шуна. Аша цхьа, короче, кхин хӀума ца до шуна. Шу тхан союзникаш хила дийш ду шуна. Шу цу тӀехь сацеш ду. ХӀинца хӀара процесс хьалха дуьйна дӀа, генара дуьйна дӀа хьайогӀуш ю, значит, совцар яц. Процесс запущен, маховик запущен. Оцу маховик юкъехьа вай Ӏах ца Ӏахийта деза-кх вай, Ӏовш ца Ӏовший цу юкъе. Элиш, вайна хӀинца дуьйцур ду шуна, чӀогӀа джихад ду цигахь, Нахичевань вай латта а ду, армянаш вай боьхачарех мостагӀий а бу, азербайджанаш, израилиц бу, вайна ца дуьйцуш хӀума хир дац шуна. И ша дегга а вай юкъа а озийна, вай хӀаллакдайта деш ду шуна. Вай чу хьабалийна уже цу сектор Газехь, яйа а ца йойуш, и кӀелхьарйойла йолу террористаш юй, и шел террористаш вайн Кавказе хьаялийна шуна. Дальше шайн болх а беш, нах обрабатывать беш, бусалба дин дуьйцуш, кечъян а беш, чухоьхкур бу шуна. Одновременно с этим, оцу Кавказехь и движение йоккхуш хенахь, кху Европехь берш, ша верг радикал ву аьлла, цкъа цхьа представить бан гӀерта уьш, исламисташ буй, радикалаш буй аьлла. Кхузара вай аракхиссийта ша дерш а. Видишь, кхузара аракхиссийта, кхузахь поддержка ца йолуш, вай цига дӀадахча церан карахь дуьсу вай. ТӀаккха уже вайн, шайн луъучу вайн тӀаьхьа до цара. ХӀинца вайн цӀахь болчарна тӀехь санна. И одновременно с этим массо а бусалбачу наха луьйш тоже цхьа идиоташ, полезный идиоташ бойла. Тоже охьаховша массо а бусалбачу наха луьйш бу. ТӀаккха цӀе Ӏаш берш, цӀа Ӏаш берш, вайх цхьа дог йовхо йолуш, Вай делахь цхьа агӀо, цхьа ситуаци вырулить дина, цхьа маршо ер яцара теша, къоман къам паргӀат дер дацара теша бохуш, сатуьйсуш Ӏаш болу нах, вайн вийна 200, 300 эзар сов адам ма дуй. Цунах жоп дала ма дезий цхьаммо. Просто так и дийца а ца дуьйцуш, вай Ӏад ийча, юха дийр ма дуй вайна иза. Вай кхача дан гӀерташ ду, жоп деха сага а ца хилийта гӀерташ бу. Геноцид, очередной геноцид, ялгӀаз йина вайна геноцид, ялгӀаз. ХӀинца а хан йийр а ю шайн елахь. Вай хӀинццехь сема а долуш, хӀинццехь генна хьалха дӀа а хьош, вай и лар ца лахь. Вай хӀаллакдийр ду. ТӀаккха Нохчийчохь болчаьрга кхузахь дуьйцу цӀохойша Ӏаш просто хӀумма йоцуш къамелаш ду, пустой. Вообще цхьа а, я межи, ког, ност хӀумма йоцуш дерг. Придумывать деш. Пайхамарс 9 шо кхаьчча йоӀ ялийнерий, хьал цхьаммо, цхьана хенахь, цхьана ханно, цхьана шаххо, цхьана хьаькамо шена 9 шо кхаьчча йоӀ яле дагадеъчу хенахь, дӀаязделла 9 шо кхаьчча яри аьлла, язделла аьлла, дӀа а яздайтина, использовать еш ду. На самом деле, настоящих источниках боккъал долу хадишкахь и хилла дац. Выдуманный ю иза. Просто и педофилия олу цунах, бераш дезар. И бераш дезаш верг цхьаъ нисвелла окху историяхь, цо шен переписать дина ю иза. Цунах придумывать деш, просто так выдумывать деш, Ӏаш болтуниш ю. Полезный идиот. Царна юкъахь гӀаьскхий беллой бу, давай, работай, аьлла хьаделла. А цхьаццерш просто полезный идиоташ бу. Шаьш хӀун дуьйцу а, мича кхаьчча а ца хууш. ТӀаккха цхьана агӀо цхьаъш бу вахойшан Ӏаш. И бусалба динан луьйш Ӏаш. Вуьш цара провоцировать беш, тӀаккха шаьш а гӀаьскхий беллой бу царна юкъахь. Тоже полезный идиоташ бу царна юкъахь, и гӀаьскхий беллой бу. О, тхо халифат, шариат, джихад, михад бохуш, и хӀумаш дуьйцуш Ӏаш бу. Матрица ю иза, кхоллаелла вайна, иштта кхоллаелла система ю, цу юкъе доьккхина вай. Арадовла боху ас цу юкъера. Арадовла, ма латта цу юкъе. Ойла е шайн кортошца. Вайна йина программа ю иза. Вайна дийя-сийя еш программа. И сен еш ю? Кхузарнаша ислами, исламисты бохуш долу, и ше вега а кхуза дӀахьокхур, аравоккхур. Вайна не хотят здесь никого. Бегаш хьайойтар йолуш яц шу кхуза. А одновременно с этим цӀа Ӏачара хьовш хир ма буй, ладугӀуш хир бу, хьовш хир бу, цӀа Ӏаш берш. Кхуза ша вега, короче, атеист ву, хӀунда динарг ву, миня, короче, ша вега бусалбачу нахана дуьхьал ву, ладугӀар дац даже кегийчара. И ву къамел ю. Вообще, и дуьйцуш берш Ӏаш берш, суна тамашийна хетарг хӀун ду хаьий шуна? И дуьйцуш Ӏаш болу нах шаьш селхана цхьа мажош охьахецна, тхо муджахӀидаш ду, тхо тӀемалой ду бохуш, болтать дина болу нах, тахана охьахевшина дина бусалбачу дин тӀера дӀалуш Ӏаш бу. Ойла еш просто. Это же лартӀахь ма дац, хотя бы, ладно, хьо со соьгара гӀалат даьллийра, со нийса ца хиллийра, со хӀинца кхетта, тӀаккха со кхетташ хилча хенахь, хӀинца суна тӀаьхьа тӀе вогӀу, пока кхетаза хир ву, цунна объяснить дай ас аьлла, объяснить дан ца хьовсу-кх. Ара, хьаяккха боьха хӀумаш ю, хӀунда динарг ю, хӀунда динарг бедуинский религия ю, верблюды, хӀунда динарг мала, хӀунда динарг де. Къамел ду иза, Делан деш, охьахевшина дуьйцуш дерг. ЛартӀахь къамел ду иза. Я кхана виц ви истина хьан ца еллел, цкъа книга ешан бац уьш, цкъа Къуръан дешан бац уьш, цкъа шайн дин дойуш бац уьш, простой научный книга еша, литература еша, книга еша бац уьш. Задди тоби къони ден ламанас. Кхин цхьа вообще цхьа кхетам боцуш, цхьа просто так дӀаюьйцуш ю. А вай ду кхузахь, вай бусалба а ду, вай нохчий а ду, вай демократаш ду. Вай государство а ю, Чеченская Республика Ичкери, Нохчий Республика Ичкери. Иза вай къомо йина выбор ю. Вай къомо йина кху дуьненца нийса а дина, кху дуьненан низамца нийса а дина, массо а пачхьалкхо ма-дарра вай дин лаьтташ бух бу охьабиллина. И ницкъ бу вай. Да, тахана вайгахь толам баккха ницкъ бац, амма вайгахь ницкъ бу бакъо йийца, бакъонца правой. И бакъо момент тӀекхочур ю. И две пересекающие линии хуьлу-кх шкала тӀехь рисовать деш хенахь. Иштта хьайогӀуш ю и шиъ хан. ХӀара бакъой, хӀара ханний тӀекхочуш йолу. Оцу точки тӀе ма кхаьччинехь, и вай бакъо вайга хоттур ю. Хьайгайтал мичахь ю шу бакъо аьлла. Вай Ӏаш президиум ю. Вай нах ма буй? ХӀетий шу? Нах бу Ӏаш всю свою жизнь бахар, дахар, валар, шадерг а тӀехь охьадиллина, къар ца луш, юха а ца бовлуш, Ӏеха а ца бойтуш. Цхьацца меттехь шаьш галбовла, гал ца вала кхуза йиш я яц. Не ошибается тот, Кто не встаёт с постели олуш цхьа хӀума ду-кх. Меттара хьала ца гӀоттург, ца гӀолу гал. А хьалагӀоттуш верг ошибкаш долу, кхин а долу. Ну, вай шадерг кхетам болуша, вай нийса дӀадоьлхуш ду. Кхетий шу? Цундела хӀуъа хилахь а, муха хилахь а, моя задача, сайн хуучу аьлла шу предупредить дан. Вай и исламистский и проект а йина цигахь, вай Азербайджанани, Арменини, гуьржашани нападенеш еш, кафирш буй, хӀун аьдинаш дуй, виран гола юй бохуш. И бехк ма биллаш, просто бесит просто цаьрга лелаш дерг. И шадерг, короче, даалалш, лаьтташ а долуш, вай дӀадуьйладеллачул тӀаьхьа, тӀаккха Ираница дерг дӀадер ду шуна, 70 миллионов йолуш, мощный йоккха пачхьалкх ю шуна Иран, ас ма-аллара, кӀорге ши истори йолуш. Цуьнца дерг дӀадер ду шуна. Миллион бен доцуш долу, декъа а декъна, даржа а дина, разбросать дина по всему миру. Дезориентировать дина Ӏаш долу вай просто вайн депорт йийр ю-кх. Вагонаш чу а ховшийна, товарный вагонаш чу а ховшийна, вай дӀахьовсийр ду-кх. Цхьана Сибири а хьовсийр ду, цхьана Якути а хьовсийр ду, миччана вай дӀайсдаржийр ду-кх. Видишь шу? А хӀинца вай карахь хӀун ду? Вайгахь бакъо ю, вайгахь знанеш ю, вайна хаьа вайн кечъеш дерг, тӀаккха вай юкъ бузадойтур дац. Оцу Ӏедалехь берш, Нохчийчохь Ӏедалехь берш, Кадырови, там, кхиберш, там, Кадыров воцург, кхин цигахь хӀара ву аьлла, кхин ван а вац, просто гондахь йийшаш, и цуьнгара охьайожаре, Ӏедал охьабеш, катоха гӀерташ Ӏаш, цхьа шакалаш санна, тӀас берш бу, и бен вац, а цара гӀаскхи шайга де аьлларг дийр ду. Цу Кадыровс. Шега де аьлларг дийр ду. ГӀаскхий, украинчий барт бан, нохчийн къам пожертвовать дан деза бохуш Ӏаш верг вуй, цо с удовольствием пожертвовать дийр ду. Ша цхьа де а вагӀитта, шегахь и миллионаш шегара хьа ца дагӀийтча. Но цигахь шорта нах бу, буьйнахь герз дерш а бу, Украинехь а бу, Украине багӀаза бу, яхь йолуш бу, доьналла долуш бу, цхьацца бахьанаш юкъе нисбелла нах бу, цхьацца бахьанаш, чуьра нах дӀабигна, чуьра нах ца хьийзабайта, цхьа бахьана даьлла бесполезно а хетта, цхьацца хӀуманна тӀехь. Нохчийн цӀий а доцуш куьйгаш тӀехь, нохчий бойуш боцуш, нохчий беза а безаш, шен къам дезаш, кхане а езаш, шен мохк безаш нах бу царна юкъахь. Со теша бу аьлла, ца хила йиш яц. Ца хила йиш яц. Нохчий ма буй, ма дуй вай? Дала мукъалахь. Бу, Дала мукъалахь. Цундела царна хаа деза, шу на поводу дӀадоьлхуш хуьлий, исламский государство а йина, исламский халифат йина, Дмитрий Кечкин, проект Кечкин ю шуна цуьнан название. Проект Кечкин, запомнить делаш иза. Вайн еш проект Кечкин, главарь банды УФСБ ву шуна. Дагестанехь вара шуна иза, Ингушетия шо даккхийта шуна, хӀинца Нохчийчу хьавалийна шуна иза. ХӀинца ша йолуш ши Дагестане, ша йолуш ши агентура хьа а ялийна, уже Нохчийчохь уже ши полностью развернуться дина. Бостонский теракт еш цу юкъе замешанный ву иза, Патрушеви саг ву иза. Патрушеви саг. Эди шу? Иштта движение ю. И церан задача, механизм запустить. Шаьш йистагӀа бойла, запустить. Всё, исламская къаьда аьлла. ХӀинца, может быть, хӀинца Украинера цигахь тӀом бина бу аьлла, вайн цхьацца ша цӀа боккха гӀерташ цхьа хӀумаш дуьйцуш бу уьш. Суна ца хаьа, цара хӀун дийр ду, мичахь мила задействовать вийр ву, я не знаю. Но я знаю, что вай тӀемалошка чӀогӀа авторитет ю, вай къоман юкъахь, вай кегийчу нехан тӀемалошка чӀогӀа уважение, авторитет ю вай. Потому что иза честно хета-кх массарна а шега буьйна герз а доьллина, шен са кхоа а ца деш, араваьлла лелаш верг. Иза гӀаскхашна а хаьа, вай мостагӀашна а хаьа иштта и дуй. Цундела цу юкъе бухкур бу шуна цара шайн нах. Эди шу? Сан цхьа накъост ву, цо бара 10 шарахь, 10 шарахь, мацалла, шийло, хотташкахь, окопаш чохь, хьуьнашкахь, яа йоцуш, мала йоцуш, тӀедетташ герзаш долуш, тӀеетташ обстрелаш йолуш, ваьхна волу саг предатель вара шайна юкъера. 10 шарахь гӀерташ. Цундела цо и аьллачул тӀаьхьа тӀемало вара аьлла, 100% тоже ма тешалаш. Ойла елаш, анализ елаш. Вайн дуккха а случаеш хилла шуна. Вай Сирехь хӀаллакдара. Кху Европехь вай чӀагӀ ца далийта деш дара шуна уьш. Вайгахь ницкъ ца хилийта деш дара шуна иза. Вайн юкъахь барт ца хилийта дуьйцуш ду шуна цара, хӀинца дуьйцуш дерг, бусалба нах иштта буй, хӀун яа динарг дуй бохуш, охьахевшина чохь, цхьацца полезный идиоташа, гӀаьскхи белло охьахевшина бред дуьйцуш Ӏаш. Барт ца хилийта. Вай цхьаъш ца хилийта. Хьийди шу? Вай цхьаъш ца хилийта. Иштта вайн беш болх бу. Цундела вай оцунах кхета деза, оцунах кийча хила деза вай. Дукха хан ца уьйш шуна. Цхьа шо, ши шо, кхо шо кхин хан яц, ну хӀара шо однозначно боккха тӀом хир болуш бу кхунах хьан хетарехь. ХӀунда аьлча ахча выделять деш ду Американо. ТӀаккха Иранан дуьхьала боккха болх бу боле. Вай хӀун эр ду хаьий шуна? Туркой хир бу шуна, иза заинтересованный. Туркошна заинтересованный хир бу шуна, тоже дин дуьйцуш, даг тӀе буй бетташ дац, вай супер чӀогӀа бусалба нах хир бийша шуна. ХӀинца Турци Эрдогана Ӏарбошца вара, сектор Газера, палестинский Ӏарбошца вара иза. Мел дукха бала, мел дукха хан ю Ӏедалехь волу юй? Мел дукха хан ю цо и болтать до цигахь охьахиъна? Ва къаьхьа де бусалба нах, бусалба нах бохуш. Вуй? Просто дукха хан ю кхин дуьйцуш Ӏаш волу. ХӀун дира цо? Сийна цӀарах хьалабагийча хӀун дира цо? Дипломатический отношенеш хадира цо Израилица, Америкица. НАТО юкъера аравелира иза. Я шен эскар дахийтар цо, эскарам дуьйцуш а дац, шен просто дипломатический, шен дипломат, шен посол уьш хьакхайкхина. Всё, кхин шуьца цхьа гергарло де, юхкар яц, уьйцар яц шуьца, хӀума аьлла, охьахиъара иза. Я цаьрца, я цхьаьнница ца хиъара. Иза дийр ду шуна цара вайна а. ЧӀогӀа вай поддерживать дийр ду шуна. ЧӀогӀа-чӀогӀа вай дика нах ду, латалаш, юха ма дойлалаш. Армения а латалаш, Азербайджана а латалаш, Израиля а латалаш бохур ду шуна цо вайга. Цо бохур ду, вукхара бохур ду. Ну, вайн тӀе эшча хенахь, гӀо эшча хенахь, цу хенахь Ӏадуьтур ду вай. ХӀинца Ӏема хан ма юй вай, кхета хан ма юй вай цунах. Юй, хӀинца мукъана кхети вай? ХӀинца мукъана ма ледайти вай? Оццал мах охьабиллича, чӀогӀа хьекъал долуш, чӀогӀа доьналла долуш, чӀогӀа древний долуш къам ду бохуш, гордиться а деш, лелаш ма дуй вай? А вай гордиться деш хилча, цхьа подтверждение ма еза, цхьа тоьшалла дан ма деза вай цуман, вай мудрый далахь, вай хьекъале далахь, вай корта болуш далахь. Вот саца веза, провокаци ю аьлла деза, только хьалагӀаьттинарг, эца сектор Газа тӀом баьлча хенахь, ма гӀолаш, ма гӀолаш аьлла, сразу цара и кечдеш за полгода уже гуш дара. Кхузахь болу и нохчийн мотт буьйцуш болу блогерш бу, уьш бара шуна, уже кийчам беш. Церан уже по их сигналам кхийтара шуна со цу хенахь. Цхьа хӀума кечъеш бу уьш. Бусалба нах задействовать бина, тӀе чухахка. Израилехь хир ду суна дагахь дац, кху Европе я кхечанхьа цхьа дийр ду моьттара цара. Израиле даьхкина шайна гӀурт аьлла боккха тӀом болабан гӀерташ бара уьш. И хӀума дийца со волавелча, ма дойлалаш, ма гӀолаш, аьлла со охьавоьдуш шайна, чу а хуьйш. Кхуза Европехь, цкъа а суна гина бац, со ву кхузахь. Каждый божий день укх чохь копаться деш, митингаш еш, кхечанхьа вуьйцуш, цхьаьнниг вистхуьлуш, вукхуьнг вистхуьлуш, хьалхам со массаьрца контактехь вара. Просто массара жӀаьлешех ларлуш, сайн сага тӀевуьтуш вац ас. Да, нормальный наш даже, сайнаш боцурш. Митинг байракхаш уьйцуш, Ичкери байракхаш уьйцуш. Цкъа а хӀун ю ца гина йоцуш йолу хӀумаш дац, гӀаьскхи беллой, да, ара а юьйцуш, сирийский, палестинский байракхий царна байракхаш лесташ, вайнаш ара бой. ТӀаккха тхо дӀадоьлху, дӀа ара долу джихад, со иза дӀакхочу со, со цигахь ву шуна, тӀаккха цхьаъ ву, дуьненна а гойтуш. Спорте дӀа а виган, короче, суна Турце а йоьхьа, лета ца лаьа со, гӀазот дан дӀавахийта со. ГӀазот дан вуьйцу дегий, нений хатта ма ца деза. ГӀазот дан вуьйцуш хилча хенахь, хьо гӀазоте ара волуш хилча хенахь, хьайн махкахь. Ду и дам, но всё равно мила ву ца хууш волу, цхьана саге хетта хьан вовху ду, хьала дӀагӀо тӀаккха. Провокаци ю иза. Хьо хӀун деш вара? Со ахча доккхуш ву, со бизнес еш ву, со сайн просто ахча доккхуш ву, ас кхин цхьа хӀума ма ца боху, боху. ХӀан, собар де. Хьо ахча доккхуш вара, хьайн болх а биллина, хьайн бизнес йиллина, хьо волуш вара, тӀаккха ву хьайна ахча доккхуш. А хьо тхох цӀе а еш, тхуна хьалха хьо цхьаъ ву муттича, цӀе а йоьхуш, тхо хьовсар, тхо оха поддерживать вар, цунах цӀе а еш, юха тхо хьайн хозяеваш, тхан мостагӀаш, хьайга аьллачу агӀор тхо дӀадерзеш ду. Делан къахетам ца вахара цига цхьа а нохчи. Делан къахетам бу, шу кхета а кхетта, дукха берш кхета а кхетта, дукхахнах кхета а кхетта, юхабойла. Делан къахетам бу. Просто кхин а дальше юкъузира. Но зато дуккха а бехдира вай. Дуккха а, хӀинца а даже дуьйцуш, язъеш, язъеш чудуьллуш ду. Понимаете? Иштта болх бу вайн тӀехь беш берг. Единственное, суна кхетамехь, сан гарехь, да, сомнение ю иза. Айса ден дерг ду, ас бохург. Айса ца ден дерг ас шуьга дийр дац. Вай президиум правительство ю. Оцу нахах со теша. Алла Дудаева ю, Ая Идигов ву, кхин а цу юкъе нах бу. Достойный нах бу, бохка а ца белла, шайн некъа тӀера а ца бовла, дуккха а зе а хилла, къар а ца белла. Оцу наха бохург деш, оцу Аяц, оцу вай президиумно бохург деш, вай дӀадоьлхий? Вай лар а луш, вай халчу хенахь чекхдевр ду. Цхьа шо, ши шо, кхо шо хан ю цигахь. Я думаю, Украинехь болу тӀом хӀинца а сеца, тӀаьхьа сеца соцур бу. Кавказехь уже дӀаболуш бу. Кавказехь Иранехь хир бу иза. Год, два, три, потом отголоски пойдут. Цигахь дукха нах бац гӀазкхашна уьш берш. Нохчийчохь создавать деш иза. Кадыровс, кхиберш, и шайла и гӀазкхий агентура охьахиъна. Цара охьахиъна, тхо хӀун а динарг муджахӀидаш ду, тхо Делан лоьмаш ду бохуш, къамелаш деш, цара къамелаш дийр ду, цхьа пекъар. ӀийгӀа а вина цхьа молодой кӀант, дӀавало эккха, дӀавало эккхийта бохуш чу а хьоькхуш, шарахь цхьаъ, шиъ, кхоъ использовать вичахьана, всё, уже готовое террористическое движение. Нам придётся информационно с этим бороться и везде показывать, что мы не поддерживаем это. Потому что везде тролльш хир ю шуна яздеш. Постоянно яздеш бу шуна уьш. За Израиль. Гира шуна мел дукха яра. За Израиль, за Израиль, за Израиль, Израильна дуьхьал, дуьхьал бохуш яздеш. Мел дукха бар барий? Мила вахара тӀом бан? И ду шуна доказательство, что не существует этих людей, израильцаш тӀом бан бахьа лууш нах. Да, къа а хета, бойуш болу наха дог лаза, шадерг а лаза, но хьала а гӀаьттина, хьайн са дӀадала ваха никто не хочет. Хьо тешаш вац цу хӀуманах. Цундела язъеш еш тролльш яра шуна. Тысячами яздеш бу шуна уьш кху чохь. ТӀом бан вуьйцу сага а вац. И хӀун бахьана ду? И фейк ю иза, бакъ дац иза. Хала ду хӀара, вайна тӀехь бу и болх беш берг. Хала ду, Ӏеха ца во, со Ӏехало цара ечу пропаганда, дела хӀара ду кхара, хӀара ду кхара олий. Но всё равно нужно проверять, всегда информация проверять де еза. Хьан чу кхоьссина информация, сиха ма ло яржае, сиха ма ло тӀетаьа цу хӀуманна. Проверить де, хӀара вайн пайдехь ду я дац. Окхунах зеху дӀа ца доьлла, валлахӀи, биллахӀи, вай чӀогӀа цӀарх кхийса гӀерташ ма бу шуна. ГӀаьскхий вайца тӀом сацийна бац шуна. Вай соьцехь а, вай гӀелделлехь а, вай кхачаделлехь а, уьш соьца бац шуна. Уьш совцар бац шуна. Вай ша верг хӀаллакваллалц. Вай жоп деха, вай саг ца виссалц. Иштта вайн тӀаьхьабойр болуш бац шуна уьш. Дала кхетам лойла вайн, Дала ницкъ лойла вайн нохчий окхунах чекхдовла. Дала мукъалахь вай чекхдойр ду шуна. Ас дуьйцуш дерг а царна чӀогӀа новкъа дуй хаьа суна. Любой момент со ца хила мега шуна. Со вацара аьлий, хӀара хӀума дӀа ма тасалаш, хӀара дӀатосий, вай юха а сийна цӀарах дӀагӀур дӀадуьгур ду шуна. Шу дӀадуьгур ду шуна цу цӀарах. Шаьш Ӏеха ма дайталаш. Конкретно, конкретно цхьана хӀуманна кечбер бу шуна. А цӀоган тӀе ког баьккхича хьайна мукъадаккха цӀийза болу, и санна, царна цӀоган тӀе хӀинца ког баьккхина, шаьш кхеттий, они понимают, что мы понимаем, ша лелаш дерг вай кхеттий. ТӀаккха цара вайн новкъарло йийр ю шуна. Хазне санна чӀогӀа, иштта дарий, вуьшта дарий бохур ду шуна. Со никто ву шуна, со хӀума вац шуна, со цхьана Ӏедалехь вац шуна, со цхьана, со вай Ӏедало бохург, вай президиум бохург, аша ладоьгӀчарний, со хилча, ца хилча, цигахь цхьаъ дӀаваьлча, важа ву шуна, важа дӀаваьлча, важа ву шуна, цигахь шайн нах бу шуна, проверенный хьан бохуш нах. Цундела соьга ориентироваться ма де, ас сайн хуург просто дуьйцур ду шуьга, ориентируйтесь туда. Со дӀавала, со къайлавала, со лахь, виса, хӀу а хила боху шуна. Нужно ориентироваться туда. И не забыть, вай использовать дан гӀерташ бу шуна. Вайга исламский хӀун дина государство яйтан, халифат яйтан, сийна цӀе а латийтан, туда-сюда аьлла вай чу хийца. Цунах гӀуллакх ма хилийталаш, хӀу а дай, варийлаш, вежарий, йижарий. Дала Ӏалашдойла вай, нохчийн къам. Так, голосование де, Иране революци цӀе яржийр юй Кавказе, аьлла, нет, аьлла, 63 аш яц боху. Хорошо, 63% нет боху, 37% да боху. Так, давайте. Гой шуна, о комментареш кху чу а бойса хьаьжча. Добрый, добрый, Валера, добрый вечер. О комментареш хьаьжча гуш ду, нохчийн мотт буьйцуш ду вай, чу а баьккхина, юьйцуш йолу тема яц. Представь, да, иза нохчашна кхерам бу, вайн угроза ю, вай хӀаллакдийр ду бохуш. И нохчий бац. Видишь, потому что вай 44-м вай махкара дохуш хенахь, вай догӀеш хенахь, хьан зуда мечиг хилча, кхечу къомах хилча, цуьнга хоттуш хилла. Хьо нохчи ю аьлла цаьрца дӀайоьду я соцу хьо. Чисто нохчий, нохчий, гӀалгӀай уничтожать беш бара. ХӀорша нохчий яц. ХӀорша нохчий яц кху чохь язъеш ерш. Потому что хӀорша вайн юкъахь йолу къотӀалгӀайна къутанаш ю. Они хотят, чтобы вай дуьйцуш дерг дайийта. Мел новкъа догӀу. Суна церан реакцица хаьа, суна царна айса нийса направление копать дой айса, я ца до, церан реакцица го суна. Чу а еана, хӀара шаьш хӀаллакйийр ма яц, хӀорш вообще трогать йийр ма яц, нохчий бийр бу хӀаллак. Нохчий. ГӀаскхаш валахь а вийр ву, вацахь а вийр ву. А хӀорша просто церан нохчийн мотт буьйцуш йолу, Ӏама а йина, специально нохчийн мотт Ӏамош нах ма буй церан. Берашна Ӏамош бац, баккхийчарна Ӏамош бу церан мотт. Причём нохчийн мотт муха бу, хӀинца гӀаскхийн дешнаш царна буьйцу, дукха болчара нохчийн мотт. Иштта дешнаш царна буьйцуш. Цхьа юкъе дешнаш кхуьйсуш, иштта дара яра вашта бохуш, дац. Короче, дац, дика ду. Шу карахь кӀад доцуш, Дела волуш дика ду. Так. Нет, Валер, не можно. Сегодня на чеченском стрим. Кстати, уже подходит к концу. Так, иштта хӀума ду-кх шуна, вежарий, йижарий. Шу дукха дахарш. Но и цара йоккхуш йолу церан планний, Делан планний разный ю. Уьш ша вайн план йоккхуш хенахь, 92-й годехь, гӀалгӀай чу а бахана, нах байара-кх цара. ГӀалгӀашка хӀирш байина бара, гӀаскхаш байина бу уьш. А Южный Осетия хьабалийна болу шайн наёмникаший, шайн гӀаскхий, цига местный, может быть, Северный Осетияра хир бу. Ну, в основном Северный Осетийнаш бац цигахь. Ну, гӀалгӀашна шуна тӀелеттарг Северный Осетия аьлла питана дина цара. Бераш, бераш, кегий хӀинца дина долу бераш, гӀалгӀай бераш, хьакхарна, хьакхаршна, свинарникаш чу даа а деш, дайа а дойуш. Вообще, буьйгӀал ю и къизал, хьал ИГИЛ-о муха лелийра Сирехь. Иштта ИГИЛ гӀалгӀаший чам боккхуш, ненависть еш, цунах цхьа къаьда де деш, да? Вай юкъа озадан гӀерташ бара шуна. Цу хенахь Дудаевс ца озадайтара шуна вай цу юкъе. Иди шу, вай цу хенахь юкъа озадан гӀертара уьш. Цундела вай главное, церан план яра аьлла, цу планца вай тӀаьхьа ца хӀиттича, хьалха-м уьш хозяеваш бара цу полностью положение. ХӀинца положение хозяеваш бац шуна уьш. ХӀинца цигахь Америка ю, Америкех кхоьруш бу шуна уьш. Вай аьлла дӀа а дуьйцуш, объяснять а деш, хьажал Америка. Америка вайца яц, и шеца ю Америка. Но иза вай дай заинтересованный яц Америка. Мотив яц цунна вай именно уничтожить дан. Вай нормально ду, оха шуьга хӀума ца бо, тхо тхайн латта тӀехь дехаш дара аьлча, вайга хӀума бохур долуш яц. ХӀара дин дине хьалоцуш ю цу Американо. Ах жима Китайна дуьтуш ду, важа аха, ахал сова шайн карахь хилийта гӀерташ бу. Хи дегга, континент шега, Северная Америка, Южная Америка. Наверное, основной боевые действияш, театр боевых действий Африка и континент ю, хӀинца къийсаниг, да, ближайшие 100 лет. Ну, вай Кавказехь хир ю и движение, дац, тоже пока, пока Дала мукъалахь дукха хир яц. Вот к тому времени вай, ваьш радикалаш ду а ца олуш, вай цхьа тоба а йолуш, вай цхьа кхетам а болуш, вайга хьан хаьттинчул дала жоп а долуш, хьовсий шайна, тха иштта ю понятие. Тхо тхайн государство а йолуш, тхайн дешаш нах ду. Тхуна тхайн культура, язык, религия, тхайн ларъеш, тхайн собственный, тхайн государство ю тхан. Всё. Россия преступник ю, Россия хир йолуш яц, Россия шен демире дӀагӀур йолуш ю. Дала мукъалахь. ТӀаккха и Россия дӀайоьдуш хилча, нам нужно вырваться, вай хьан арадовла деза цу юкъера. Бохбелларш хир бу, Ӏехабелларш хир бу, Ӏехабинарш хир бу. Ахчанах Ӏехабелларш хир бу, иштта лебинарш хир бу. Но надо объяснять, надо пытаться разобраться. Для этого вайн информационный хӀара болх бу вай беш берг. Кхетий шу, информационный болх бу. Тахана дуккха хьовсуш шу соьга. Дуккха ладугӀуш. Тахана Ӏая дица кӀирнах шозза йо вай видеош. Кусокаш хийда а еш, шайн каналаш тӀе чу яха мегар дара, умный олуш долу, кхетаме олуш долу, пайдехь хир долуш хӀума разъяснять дан. Ша воккхачо еш яцахь, молодёжь чохь волчуьнга, иштта хийда а еш, хьажал хӀара кусок хада а, чу йиллал аьлла, анонимно дан йиш йолуш хӀумаш ду уьш. Пока безопасно дац, даже кхузахь Ӏачарна. Но всё равно и дан йиш ю. Контакте суна хӀинца ас сайн опытца боху шуьга, 90% соьца контакте валларг гӀазкхий белло ву, гӀазкхий мотт беттарш ю кхузахь Европехь ю. 90, если не 95%. Видишь шу? Причём ваша 5% шен цхьа мнение йолуш, шен цхьа, муха эр дара, претензеш йолуш, соьга цхьа критик еш, иштанаш нисбелла, со завербовать до, со шайца ваккха гӀерташ, 95% хьуна хӀун оьшу? Иштта хӀун оьшу, хӀун де оцу? Хьан алийша, хӀун оьшу хьуна? ХӀара оьшу, важа оьшу, хӀара дийр дара ас бохуш. Иштта хьеста а луш бийлина. Юха дӀа выясняется, шаьш гӀазкхий агентура. Шаьш, цхьацца вега, иштта ваьлла, вуьшта ваьлла. Цундела вы это можете спокойно делать. И шуьга далуш хӀумаш ду. Аша и ца до. Видишь, аша и ца до. А это абсолютно сложный хӀума дац иза. Цхьа любой телефон эцна, цу тӀе YouTube закачать дина. Всё, YouTube массо телефон тӀехь йолуш ю. Кусок записать еш, с экрана чу юьлуш, записать еш, чу юьлуш, нохчийн маттахь, гӀазкхийн маттахь еш, яржо йиш ю. Ас цхьаннена шуна банаш еттар яцара, ас мага-моги сайн канал тӀе хьаэцар. Иза дан йиш яра. И аша ца до. ХӀунда ца до? Дела ву и хууш верг, суна ца, аша и хӀунда ца до. Цхьа грамм хала дац и дан. Цхьа грамм. Просто яржо йиш ю, вай еш йолу видео шаьц, яржо. WhatsApp чу дӀасакхийса йиш ю, Telegram чу йиш ю, кхечанхьа чу йийр йиш ю. Просто вай стрим юй, хьовсал, кху дуьйцу ладугӀал, эццахь хьовсал, эццахь хьовсал бохуш. И дан йиш ю, ас дийр даций, ас ца дича кхечо дийр дуй бохуш, и цунах гӀуллакх ца хуьлу. Ца дича их. ХӀун дина хала ду? Кавказ 95. Кавказ 95, хьажа. И 95 ахь хӀоттича шайна, вообще, хьуна вайн ел, вайн оккупаци йина. Иштта Кавказ лаьттахьара. Иштта гуш дерг 95 ду-кх суна цара ахь хӀоттина ду, я шайн компьютер хӀоттина иза. Мегар ду, хьо Европехь вуй ваций ма хаийта, ма дийца, уьш дац. ЦӀа болчаьрга ца боху ас, цӀа болчаьрга пока хӀума ма де. Просто а цӀа берш должны получать информацию и понимать. И всё, хӀума дан ца деза цӀа болчаьрга. ЦӀа болчаьрга шен дагара хаийта ца деза. Ахмат Силас аьлла деза, Ахмат Силас аьлла деза цӀа болчаьрга. ЦӀа болчарна тӀехь цхьа а бехк бац. Заложниках, террористчий кара а вахана Ӏаш волу саги вай цхьа хӀума дуьйцийла дац. Коьрта тӀе тапча а хӀоттийна, цуьнан а, цуьнан семьяна а Ӏаш волу саги вай цхьа хӀума дуьйцийла дац. Цундела цаьрга хӀума ца боху, аша шаьш мичахь ду а ма ала. И ма тамашийна хаттар ду, оцу хаттар муха кхета веза боху Аслан. Аслан боху. Ас хӀун боху вай? Хаттар муха ду хаьий хьуна? Иранера революци цӀе юй, огонь революции. Яьржир юй Кавказе, вай Кавказе кхочур юй боху, дукха и, дукха и хаттар. КхидӀа вайга ша вайга кхета а кхетта. Жоп-м делла хьуна. Дуккхачу наха. А вала там сан, самагатне лийр ву иштта, самагатне переживать ма де, пекъар де дац. Дукха нах мун. Ва алейкум ассалам. Нохчийн махко марша войла. Иштта-м ду, вежарий, ас тӀаккха сайн стрим дӀаерзайо оцу тӀехь. Шуна массарна Дела реза хуьйла, Дала тӀаьхье беркате йойла. Дала шаьш Ӏен ма дайталаш. Вай лий ма дайталаш, хӀуъа кхунах хила а дац. Не забывайте, дуьйна вай дуьйцуш дерг. Не забывайте. Дала мукъалахь шадерг дика хир ду шуна. Ӏадика йой, марша ойла, шадерг Ичкери хир ду, Ичкери къам долуш ду, нохчийн къам дийна ду, хир а ду. Ӏадика йойла, марша ойла, шу массеран а буьйса декъала йойла. Кхана йира шуна Ӏаядит стрим, тахана ца хилар, кхана, Дала мукъалахь, кхана йира шуна Ӏаядит стрим. Ӏадика йойла, марша ойла.